kandırılıyorsunuz. Böyle bir aparat var, zırt pırt karşımıza çıkıyor, böyle sihirli bir şekilde tüy topladığını iddia ediyor. Millet şaşıra şaşıra aa diyor, tüy toplayarak karşımıza çıkıyorlar. Bildiğiniz üzere videolardan benim de bir tane kedim var ve sağa sola tüy döktüğü için böyle bir aparat kullanmak istedim. Ama bakıyorum ki fırsatçı pet shop sayfaları bu ürünü çoktan fahiş fiyatlara satmaya başlamışlar. Gidip biraz araştırma yaptığım zaman normalde bu ürün bir kedi tüyü temizleme aparatı değil, cam sil aparatı olduğunu öğrendim. Ha, yine kedi temizleme amacıyla da kullanılabiliyor. Kedi temizleme diyorum, kedinizi temizlemeyin. Kedi tüyü temizleyici bir aparatı olarak satılabiliyor. Neden? Çünkü tüy yapısı buna da elverişli. Peki tüy toplama yetisi nasıl? Sert halılarda işe yaramasa da yumuşak tüylü halılarda, koltuklarda, yataklarda vesaire gayet iş gördüğünü söyleyebilirim. Videoda kullandığım kısım kedi çok yatmadığı için fazla tüy çıkmıyor. Ama normalde gerçekten tüy toplayan bir ürün. Küçük bir kutu içerisinde geliyor. Birleştirdiğiniz zaman bu boyuta geliyor. Üzerindeki fırçayla da fırçanın üzerine temizleyip üzerine bu şekilde monte edebiliyorsunuz. Yorumlara 3 farklı ürünün linkini bıraktım. İsterseniz oradan satın alabilirsiniz. Bu tarz içerikler için kanalımı takip etmeyi unutmayın.